Hei hi Akasvani Aizawl ani. Chanchinthar achiar tu silian sang puya. Annual Convention of Tourist Guide Federation of India Voice of Nipalina to Aizawl ani mek ani. Election Commission of India official team 10 Mizoram Inthan Puilo Tura Sarkarlai Pui Nue Agency te ibo sena sang en pui. BJP kai chu India Sarkar chon kumku an tling den chanin an hlotena sang an pholang. Prime Minister Narendra Modi chon Parliament building thar chumi pui tinten an chuang he donani ati. Mizoram Tourism Department and Tourist Guide Federation of India Tangkopin and Bosai Annual Convention of Tourist Guide Federation of India Voice of Nipalina to Aizawl and Mekani Nimin Khan Aizawl dorpip multi-purpose hall hun manani voina hian reektanga hun manani ang India rama khwalzin thruai tuin to khomna niminania Tourism Minister Purabaro Moiroi te chu khwalen ni in Ministry of Tourism Director General P. Manisa Saxena Potelani Purabaro Moiroi te chu Mizoram chu ram moi takle khwalzin te tana kalman ha takaniati Mizoram Sarkar chu Mizoram Tourism mason na nasatakin ma alak thule national international market ni turin na athok me kati Tourism Department and Tourist Guide te tan ma alak dane malang na dang sang achoi bok ani P. Manisa Saxena chu Tourist Guide te chu khwalzin te lo dong song tu beran niati khwalzin te mit le beng am ni awangin an poimo hleti soin khwalzin an hruai te chu an mun zirang shiltura ma ni namthil hrachiang turle an thona ram sum le padin hun siam thatu ani the wangin an poimo hleti soibok ani he hunain India ram hun sang atangin Tourist Guide Miza somni velan kal khoma stall som honani mizo nam sang zirang kai noi thomno ipte ele inne thil dang pho chu ani Assembly Speaker Pularili Silo Chon Tunlai Shalai te chu social media mangfim khur turin acha Nimin Khan Pularili Silo hian Khorulian Higher Secondary School ten Kumin HSS LC exam anzin lai an pass vek an nom na chu kholen in man puya thu soin speaker chuan Tunlai kan khovela social media man thiamlo na hian zoram hi minrun me ti soin ai upazana te tibovin NGO polls om tak te caution thuna te hi atinep foim oti the ani ta fo mayati heng social media mi te chiana ringot soichin mi nilovin social media hi finale thiamna zonna ta na mangjok fo turin zilai te ba ka zirti tu le unule pa kal khom te cha ani Pularili na silo cho mizo te kan changlo na om fo thin chu sap tong kan hlaute thiam tumazir te mang thin te kan nui fo mai hi kan changlo na narani thu soim sap tong hlauna hi pai bawa huaisen ne na malampan turina fuiboka mi hlotling ni tur chon huaisen ngaya mi huaisen te hlotin na khovela ni ti hreng chungle pathian tria diglarin omna nen malampan turin zirlai te acha ani Mizoram Teachers Federation MTF chuan General Conference voinga na Nimin Khan Aizawl an manga hehun hi School Education Department Secretary Pulazirmo changte chuan man pui Pulazirmo chuan thu soin zirtir tu na poimo berchu zirtirani chuti rolin mo phuna sang takani wang ramle khotlang siam that na thok tura be se ani bokati Pulazirmo chuan exam school result tharingot hi school tha tling te na tok lova no pangte mi puitling chortla ka chu the na school tha chuani ati zirtir tu te chu an no pangte hlotlin le hlo chama an mo phurna an da anga mangai ni ati zirtir na aya thil dang ngai poimo le program danga in man fo hian no pangte ra thalo chu atheni ati sarkar zirtir tu le school din mun ti thazel ma se no pangte an tlem tila heimun taka ngai tu mani na chena no pangte thanem ngai taka en kol he poimo ani ati chuan ram le khotlang lo thanjong na turin ngong thui tak ani don ani ati bok conference and MTF noya association sang ayo mi somni thep ko khomani kumsani somni pathum somni panga chunga tan Mizoram Teachers Federation try to thang ani Mizoram Teachers Federation hi Federation of Mizoram Government School Teachers ti ani thina huang zawin Education Department noi tanga hlola zong te tel thena turin MTF tin thak alo ni ta ani Nimin Khan Election Commission of India atanga local senior election commissioner Pu Dharmendra Sharma le atim te chuan Mizoram in khanpilo tura sarkala pi noya agency te imposition sang en puina secretariat conference hall meneko anneya Pu Dharmendra Sharma chuan election commission in adu ber chu in thana fel file thiang him tak ne ani thu soya vote nei zong te vote thak tura fui ba ka ral muang taka mi puiten vote an thak theina na dan ken ko nga malak te chu poimo masani ati in khanpui ne na ru hlo le puisa a hlorna sa thin chu ve amati thu soin Pu Sharma chuan helamata na tran turin acha Central Government Agency te chu
lungrol taka thoklang tura cha in harsan an ne te po ECI thlen relo turin acha abokani sarkala pui noya agency te hian Mizoram in than pui fel fai taka theina na an hmalak tuna sang te ba ka harsan an to mek te po ECI official te no shila kum sang ni somparit in than puya dan kal thil sang zu damdole pui selem te po man aloni to ti an soya social media lama do thedar na konga po the top ano chu to thu an soi bok in than pelo ne to atangin thil tam tak ano inzir thiam to ti sen kum to pa in than pelo om tura po hiam fel file ralmong takani ani ambe se thun soya ECI du dan ne thati ang taka in than ma son thei turin central agency te hian ma an law zel tur thu ECI official te an no shil ani central way me chuan election commission of India hna Tripura ombru te chu Mizoram electoral roll atanga pai fel vat turin an ngen nimin khan central way me shoi te chuan chief election commissioner Mizoram atanga mani du thu nge Tripura pem thla bru te Mizoram electoral roll atanga pai na kalpui mek chu chak taka kalpui ani theinan le kumin kum to pa Mizoram than pui ma nge pai fel tura ngen na jekin an thonani central way me shoi te hian tuna ECI ho tu Aizawl cham mek te hna le khai pe in Senior Deputy Election Commissioner Dharmendra Sharma lekha hi CEC alopek tur thu soya an lekha thelu copy secretary Union Home Ministry le Mizoram Chief Secretary te an petel bok ani Thathar June ninga World Environment Day lo thleng tur puala Environmental Day man meka nimin khan champhai kho pui chunga primary tanga higher secondary school Eco Club member khan big te chu champhai kho pui chung khian finance na tlang heun man pui tu DO champhai pusila bek zawa chuan polythene ne plastic manin khovel ati chet mek thu soin hetiang voi khat man chau dai hi mang to lo tu le man non thei troi thei mang war so turin kal khom telemi puite cha a troi thelo polythene ne plastic te hiam kan khovel boruak le mishing risena ati chechak em a lo thei lowa kanu mang ni point ani dan tu dik taka kan song bolanga ni ati a DO chuan khu alu faya alu thiang him zel jok thei nan le tuikan te alu thiang him thei nan bolho paidana mitin te film khur angai thu soin khopui file thiang him siam tura mitin te tanrol puya somin fine na tlanga chuak turte availiam ani champhai khopui chung bolho charfai tura anchu ma hian pualarin zola OA DO office champhai kai shonen polythene plastic te mang tolo turin zila kal khom te hian intiam na thuan sei rol bok ani na tlanga han school parokatangin zila engemaw zat an thok chuak theya champhai khopui chunga kongdung ne kholai mun langsar lai bolhlo tlate an char khoma chamhnu hian pusang than tlung aral te OADO office champhai ka shoin chanem tola khana hun nei ni a khanan fana thu tiam an soi ani Chanchinthar hi Akashvani Aizawl tanga puan ani BJP ka thru NDA sarkar chon kumkuwa tlinden chanin an hotin sang an pholanga tun tum hi NDA sarkar tram ni nani a kumsani sombako khan sarkar hi laglo ni a kumkuwa sarkar chung NDA chon kongsang in masona na thoka mi puida ham chana turin scheme tam tak kalpui ni a sarkar ne bola thatak le e barzona thang chak tak awang te in khowelaram hausa le thil de theya hlan ka ni to ani anti voin hin Union Home Minister Amit Shah chon kumkuwa an sarkar na pola conclave boss se New Delhi hongdona he huna hian Union Information and Broadcasting Minister Anurag Singh Thakur le Minister of State for Information and Broadcasting Dr. L Murugan te pontel don ani BJP te hian thakhatchungo NDA sarkar kungkotin denchen hian outreach campaign tun thani somthuma tangin an ho dona he campaign no hian me ni somthuma tanga thale ni somthum thleng mun sanga in mu khom te kongzo te anun nei don ani Prime Minister Narendra Modi chon Parliament building thar chu mitin ten an chuang hle don ati Twitter thu da pu Modi chon he building thar video hi ada tela mi puite chu Parliament building thar la na video the dara an mani o ngei manga fakna the dar turin asom ani Chanchinthar charti tomna na tlang pui Annual Convention of Tourist Guide Federation of India voice ni palina chu Aizawl nei mek ani Election Commission of India official team 10 Mizoram in thanpuilo om tura sarkar le pui noya agency te invoice na sang an enpui BJP kai thru NDA sarkar chon kumkuwa an tlinden chanin an hlot na sang an pholang Prime Minister Narendra Modi chon Parliament building thar chu mitin ten an chuang hle don ani ati chuti zong chu Chanchinthar kan pon thei chu ani